Ayo, bukhuk si. Kirima singsa. Hai. Hello everyone, jotono lamsok phiro ani kwtal vlog o. Tini hinkhe chwng teibo haino hai Monu o thanglaina bagwi ongkhor laijago kha. Ani hinkhe to 19 tarikh o vote paikha West Tripura ni, hinkhe tabuk hinkhe thangwi tonglaio ani bwsaini bagwi bo vote rwnani khwna 26 tarikh East Tripura o hinkhe to khwna hinkhe. Haini bagwi wngwi tonglaio. Norok o vlog no, o vlog nainani rok phano selerjagwi tongnai. Hai phano ani je daily life ang abono phunugwi tongo, tamle phunuknai bahai da. Ta kaisa sudu thang phai, thang phai, amta hai mang se ani vlog ong tong sibo. Paisa pura se ko bosor kwtalo ayang Monu o thangwi phaidrok, aboni pore hinkhe yang phaising thanglai bwkha. Ani ayang khe tabuk teibo thangwi tonglaio. Hinkhe yang baisa, yang baisa hai mwsa wngwi ma tong sibo. Hinkhe abono norok bo sele phano nai tongdi. Hinkhe aro sogwi phunukano. Come along, let's explore with glee. Gurunti's beauty for all to see. From hills to rivers, cultures so grand. Gurunti Tripura vlogger, take our hand. Capturing moments, both big and small. In every video we stand. Chwng Jirania o tomtom bai se thangnai, hinkhe chini bike no hai kwlangwi thangnai. Kumui, kumui ni tomtom bai hinkhe kumui bwskango naisingwi tongo, tabuk aswk jora thanglai gana. Kumui o jaga o naising tongnani kok, boro jani wngkha saimaya kho. Tomtom o kawi nakha, kumui ni kisa samung tongma bagwi naisingwi tongo. Je khe borok bangkha, ba, chwng ticket tikut tano buya no kharwi phaikha. Kono line o bachanani jaga se kwrwi hinkhe ba chwng yang direct ayang thangwi bachai tongwi sini waisa phuru bachai tongmani jaga o. Tini kebo phano ticket manbai glak. O saklama achugwi tongwi sini. Chwng o jaga o se achugwi tonglai sio. Seat to manya no sai man tongkha tini, hinkhe haini bagwi oro phano kisa nobar kwchang kwchang phai tongba achuklai tonglaikha. Eko. Eko train phaikha. Train sitra mansi kwcham mansi Gaddar film ni hai wng tongkha. Thwikha. Tini le bachai thangjaknai jaga se tongla bwle. Nala borok bo yang kanai bo aswk no bango, bisingo bo aswk borti. Tini ma kaya hinkhe le saring train bai ma thangsinai. Ba, thwinai ang. Naigadi. Borok. Obo bo jaga bachai thana ban jaga kwrwi. Iko oro kadi, oro, oro. Oro kadi. Kwrwi. Oro phade. Iko kawi nakha chwng, borok bangmani, borok bangmani pura bachai tongnani sudano jaga kwrwi sokka. Tabuk khe finally sokpaikha chwng chini Monughat station o. Ani life ni osuk borok kwbang waisa phano ma kaya kho. Kono mote khe, kono mote khe aswk borok kwbang ni bisingno Jirania ni simi Teliamura jora bachai ma phaikha, hinkhe Teliamura ni simi le ang seat mankha, bui khe cha chaklaiya. Jirania station ni simi bui baksa ma kabailiya. Train si chakya tei borok kanai ba. Iko sokpaikha ani boprong jwla, chwngno nasana bagwi tabuk khe thanglai sinai, satung bo tungmani, satung tungmani, buphang tola se bachai ma tong sio. Jotono no phung kaham, chini nokni borok rok hinkhe jotono vote rwnani thangbaijak, ang saichung si nogo, ang khe tabukno mai mui rok songbaiwi iko kolom twi sra sra wng tongkha, khe tabuk tei kisa samung tongkho rubber phwran grana, khe nai tongdi. Iko phran bai rwkha. Tabuk hinkhe babu bagani rubber bwtwi thumwi twi phaikha, hinkhe yang ani loge bo haino babuno kisa help rok khai rwi tongo. Hinkhe iko borok joto rubber sheet gali baikha. Tabuk khe teibo haino hai diborni mai mui songna nai tongo chini nokni tok ramani, yang moso, piyaj jotono gana rwna baikha hinkhe swnam bai norok bai malaini nai tongdi. Tabuk khe songsinai. Yango hinkhe ang mai mui songtwtwi nai naimani chakumra thaisa berajak tei kothak twi rok bumuk phaibaijak. Chajakyani bagwi bumuk rok phaibai thangkha, alu bumuk phaitwi hai khe se phaibai thangsio, iko naidi. Naithokma rok wngbai tongkha, abo ta kainani se hamwi tongsio. Chini nogo hinkhe aswk thaktwi rok chajakya, ang bo haino aswk thaktwi rok thokjakya. Yango hinkhe ani mui almost no monna nai tongkha iko. Khe teisa khobolwi rwgana. Tabuk khe tei waisa kolwi rwgrana. Tok bahan pengmani rok khe bahai rok le jip jip kheno motomo. Hinkhe tabuk mai twi chabaiwi sarikni iko wakno adar rwna bagwi nai tongo. Hinkhe chini gundak bo pai thangkha, iko kisisa se gundak ma rwsio. Hinkhe tak abono wak mai khogwi rwui tongo bucket o. Oh, ayo, bukhuk si. Kiri mai chang tongkha. Hai. Mane bukhuk chana rok phaibai tongkha. Chini o wak mangnwi belai no soitan naidi. Wa rok hai khe gana guri rwmani se joto bukhuk bai urbai hai khe ses khaibai ri rwkha. Hinkhe tabuk khe adar chana pungjagwi punglai sok tongkha. Tabuk twlang rwgrana. Kaisa to rwkha, chini wak kaisa kotor, kaisa chikon. Hinkhe kotorni rwjak, tabuk chikonno rwgrana. Eko. Swlagwi chathong oro no. Tabuk khe teibo haino hai horni mai mui songwi tongo. Horni 6:30 tamwi tongo tabuk. Hinkhe ang tok bahan bai denta bokong songwi tongo. Hinkhe yango hinkhe denta bwlaino haino thok bai yok baja serwi tongo. Hinkhe obono karwibo teibo songnai. Abo wngkha iko sikam buk bai muya awandro, hinkhe iko risum teibo tongkho bisingo, hinkhe ang tabuk no teibo ri rwkha iko, hinkhe kol grana. Risum rok mansi motom bahai phaikha, iko kosok. Hinkhe tabuk chalai sinai, hinkhe tini nani vlog aswk no wng sinai, norok bai malaini ani next vlog o, jotono kaham kwrwng tei safe tongbaidi.